nostalgia küll, et juba Kuressaarest siia poole keerates, et kui muidu hilisemal ajal alati sõitnud seda Orissaare ja Kuressaare vahet rohkem, siis nüüd juba Kuressaarest siia Kihelkonna poole keerates tuli see tunne sisse, mis oli kunagi, kui käisin Sõmeralt 2 korda nädalas Kuressaarest judo trennis, et siis iga õhtu sai bussiga edasi tagasi sõidetud seda teed mööda, mida nüüd ei ole päris pikalt sõitnud. Ja noh, muidugi siia Kärlale jõudes ja koolimaja nähes ja et see oli tore teinekord võtma kohe rohkem aega, et saaks rahulikult ringi jalutada siin ja meenutada. Ja on tõesti rõõm, et nüüd koos oma perega kutsuti siia ja saan siin olla siis paigas, kus kunagi ise sellise pisikse tegelasena sai ringi joostud. Aga meie kava ei ole väga rahvamuusikalik, et rohkem on minu enda kirjutatud laule seal, et siis alustan ka ühe sellise mitte päris rahvamuusikapalaga, aga võib-olla ta on nüüd juba rahvamuusikapalaks saanud, et Uku Aru valsiga, mis on küll tegelikult Arvo Pärdi kirjutatud akordioni vals filmist Uku Aru. Edasi. Järgmisena üks minu enda kirjutatud laul, mis sündis nende mõtiskluste tulemusena, et eks me siin elus kõik käime ja otsime ise ennast ja et kuidas seda ise ennast siis leida ja seda laulu mõeldes, nende teemad üle mõeldes jõudsin lõpuks järeldusel, et ega enne ei saagi ise ennast leida, kui ei ole piisavalt palju ammutanud neid kogemusi, et aga mida tähendab olla mitte mina, mida tähendab olla see keegi muu või see miski muu,
et kui oleme neid tunnetuslikult neid kogemusi piisavalt ammutanud, alles siis on meil olemas see kaart, kuhu me saame retkele asuda, et ise ennast otsima hakata. Ja kui see laul valmis oli, lapsed valisid ise igaüks, kes siis millist salmi tahtsid laulda. Ja niimoodi see salmid jaotatud sai, need salmid, mis ei olnud nii populaarsed, et me käid siis issi laulda. Selle kohta, kuidas
me oleme kokku saanud. Et siis laul alguse valguses. Minu mõelest alguse valguses on see paik, kus inimesed kohtuvad, kus inimeste hinged tõeliselt kohtuvad. Ehk siis kohtuvad tehes seda, mida nad tõesti väga armastavad. Ja meie pere puhul on olnud see muusika, mis on meid kokku viinud. Lühidalt kiiresti rääkides, et see sama löötspill oli selles süüdi. Et kui ma käisin Tartus seda löötspilli ehitamas ühe tuttava juures, Tarmo Tartu juures, pillimehed ilmselt teavad, siis oli nii, et Tarmo Tartu kõrval korteris või kõrval toas seal oli üüril üks neiu, kes siis ka vahel käis abis seda pilli tegemas, nii me seda pilli seal meisterdasime ja tänaseks on nüüd juba pereansambel, mille üle on ütlemata hää meel. Aga see alguse valguses võib kohtuda ka hoopis muudes asjades, koos jalgpalli mängides, koos laupavahommikul pannkooki küpsetades, koos maja ehitades või midagi muud tehes, et kellel, mille kaudu see ühine rõõm tekib. Paistab valguse halvale heale, tahaks võtta kui hääle mu sees, tahaks kõnelda ise mu ees. Udu ju tõusmas on maast, juba tõusmas on ammusest aast, tahaks tõusta ja tõusta mu hing, tahaks tõusta ja leida sealt sind.
plaanisin viimati maja ehitamist selle kohana, kus kohtuda. Et sellega peab muidugi natukene olema ettevaatlik, et ei juhtuks nii, nagu minuga siin viimasel ajal juhtunud on, et mingi käe suuna olen ära venitanud ja muusikuna muidu igapäevaselt ei pane tähele, aga vaat kui juba pillimängu takistama hakkab, siis avastab, et on nüüd jama küll. Aga hea tahtlik publik ja pere ümberringi, et siis ei ole hullu. Aga järgmine lugu Kiehlennalt, mis ei ole minu kirjutatud kahjuks, väga ilus laul. Vähki kunagi oskan viimuselt ka kirjutada. Sambla lõhnalinna laul. Helena sai kaks päeva tagasi just 10-aastaseks, õpib Orissaare koolis 3. Klassis. Ja nüüd järgmine laul on taas minu kirjutatud ja pean tõesti tunnistama, et seda laulu luues oli kujutluse ees Sõmeral lapsepõlve kodutänav. Ja laul on pühendatud sisemisele lapsele, ehk siis terve elu meiega käib kaasas terve hulk sisemisi väiksemaid minasid, et kes kõike mäletavad, kas siis otseselt piltidena või emotsioonidena. Ja see, kuidas me oma elus toime tuleme, tihti sõltubki suuresti sellest, et kui hästi me oma selle sisemise lapsega või nende sisemiste lastega läbi oskame saada, et kui turvaliselt need sisemised lapsed ennast
tunnevad. Ja kui me selle sisemise lapsega tõeliselt üheks saame, siis me oleme ka tõeliselt väekad. Silmad kui sule, oled rändamas koduseid teid. Selle lapse juurde sa tule, kes on käinud kord neid ammuseid. Selle lapse juurde sa kes on käinud kord neid ammuseid. Võtad käest tal ja silma kui vaatad, ise ennast neis silmades näed. Ise ennast, kes ammusin tootad, ise ennast, kes otsima läheb. Ise ennast, kes ammusin tootan, ise ennast, kes otsima läheb. Nii te rändate radamas lookle, rõõmsas õhinas metsas ja vees. Miskit hüüab ja kutsub ja ootab, miskit tähtsad seal maailma see. Miskit hüüab ja kutsub ja ootab, miskit tähtsad seal maailma see. Tahab hüljuda lennelda hoides sul käes. Tahab öelda, et algamas on nüüd uus maailm te ühises käes. Tahab öelda, et algamas on nüüd uus maailm te ühisest väest. Ja mida aasta edasi, seda rikkamad me oleme selles mõttes, et neid sisemisi lapsi, meie sisemist väge koguneb järjest juurde ja niimoodi tagasi vaadates oleme me päris paljukesi ja kui me ka oma vahel väga hästi läbi saame, siis olemegi võimsed. Aga nüüd järgmisena laulab Liisa Katariina sellest, et kuidas saab liikuda parema poole. Paneme pruuvile, teeme risti ja rästi, kuid läbi raskuse.
Isa Katariina sai siin nädalat poolteist tagasi 8-aastaseks ja õpib Orissaare gümnaasiumi esimeses klassis. Ja nüüd järgmisena meie kõige noorem pereliige Olev Mattias, et tema valis omale sellise rockilikuma loo. Võta siis rockiliku koolistus, siis tule. Sai kaks päeva tagasi 6-aastaseks. Kõik on ühel ajal, kaks on ühel päeval. Et Olev ja Hiie on jah, su isa mõlemad 1. novembril sündinud. Vastuge samm kõrgemale kõik. Aga nüüd üks selline tore laul, mis lapsed lasteaiast õppisid ja koju tõid ja mida on nüüd hea teiega jagada. Lapsed laulevad eest ja saame kõik korrata järgi. Uudne regilaul. Ja teile ka valmust.